Naimbagarabi tayo amin apo. Idi college kami adda may sa kadagiti exam mi. Nya philosophy of man, philosophy of man sa dayjay. Jay katatao the being ken je doing. Pag sinaem dijay katatao na ken dijay aramid na. Kasi ti kasla exam daytoy. Ket anang ted dijay may ay padi may sa maestro may iti sitwasyon. Na ijagamin dagiti papadi at dabukod da refectory. Refectory kay nga sa un iso ti pan naka kusina da. Nga usually ako isisuda lang di sumsumrek nag-meeting da no daduma ijelaeng refectory. No adda mapan nga seminarista agpakada tahaan nga open para iti para kanya dalaeng. Kadda may sama nga seminarista diyak amo ano manglukloko wenno anya. Napannangala iti kape ejay jamo ano kape laeng wenno nanganti sabat adda jang aro dagiti protas kada amin nangala ti kape na idi rumwar kakiwkiwar na kano dijay ko ana tagtaytayet pay laeng rumwar diyan ti ruangan pag iso nga masabat na daytoy padi kakunana kano pay laeng kape father na isupay ti nang offer di isupay ti nangihitanggaya ko mga kape father ko na di padi di na maawatan no nakigtot anya na ganan kasla isupay ti mabain imbes ko mga dijay seminarista ti mabain ata natiliwan garon tabawal nga ron ti mapan ijay kape father ko na kasla di na amuno nya arami di na maawatan na nyari nanan isupay ti mabain hambay nga di seminarista wenno mabalin mga kunatayo nga palusot na lang di seminarista tanan naduktalan nga ron kana siya at ano kape lakin na dinakin na dagiti tinapay kada cake kada saba mo ijay ijay refectory ta gamin ayan ti refectory ti papa didigan aduma ti agited kadakwada no dadduma pagay ayat mga sutsutilin nga apan kalkalungan dagiti seminarista no mabisinda kada pa di may nga pare ay seminarista mo laeng gapot agdardaras di kay intugkel na di ramay na nakinan nga nagtaray iso nga ayabanda amin nga seminarista ta irukod da no sinno ti akin ima di akin ima di jay di maysa napanda ja mo no nya nalada padda na pati da nga face towel kamong di seminaryo ka amin nga gamit mo ka adda initial na nasyak ko maka Rufo V Abaya kasla kasi ko ma or RA Rufo Abaya tapno may sukat at least ko kada nabati kala example ko ma RA ko na akin ko kada to oy ko na DJ padi ka pagyamanan data duada ti initial nang kasla RA so nga wan matiliw kanya da nga kasi kami ti ka weret ti utek ti seminarista kada di nagkape ti exam mi pinang exam DJ padi kas ano mga pagsinaen anya ti pananghusgam ijay tao DJ doing di aramid na kenday jay katatao na kas ano nga pagsinaen nga haam mo nga husgaan DJ katatao na masapol nga rod nga ti respect the human being respect arim latta ilaksid mo DJ maysa nga kamali or aramid kasi kuma tanugamin no manghusga tayo nga tattao kasla no nagkamali di maysa nga taon ti pananghusga tayon buo nga katatao na inramraman tayon kasla ko mano nagkamali di maysa nga tao ti panangkita tayo haan nga di maysa nga aramid nga nakailawanan ti panghusgaan tayo no di ka jay amin nga katataonan kasla kasjayon ti sakit tay pay nga Pilipino ko kwa no maysa nga ubing di nagkamali agraman naganak na basol da amin ang kasi kanya yun niya apa sinulita nga ubing ay ni ko anak ni ko dayta won ay iso kastada nga talaga dagita pa gitain nyo niya lakas jay kumade jay sakit tayo adda sakit tayo nga kastada nga talaga dayjay panang husga kasi dayjay exam pag sinaem dayjay being di katatao na kin dayjay madi nailawan na nga madi nga aramid
ti husga di niya madinga aramid. No daddo mga rod ka, ti kamkamali tayo. Agraman di kararuana, iramraman tayo. Kas di dati babae. Impandak ni Apo Jesus. Makikidindin natin nga asawa. In local term, datayo nga ti local term tayo, hindi ko na makikamkamalala. Kiimbagkat dan, itilintag ni Moses, mabansag dato'y mabato. Maikali ti kagudwa or mairepot iyan ti dalan. Bansagan ti amin nga lumabas, amin nga makakita. Anya inaramid ni Apo Jesus, haan nga ng husga. Anya ti inaramid na, impalagip na no si asino damat dagitoy manghusga. Si asino kayo, inya ti kunana, ti awanan basol, iso ti umuna bumato. Nagaripapada amin. Awan ti nagbansag. Iso nga no dadduma, di nga ti kamalitay nga tattao no dadduma, di yung very judgmental, di panunot tayo, no adda makita tayo nga aramid ti kabsat tayo nga madi, kaslatay la nadalos nga agsao, kaslala datay awan ti kamali tayo. Kanaglakad yung baga ni Apo Jesus, niya ti kunana, ti awan basal na iso ti umuna nga bumansag, nag-aawid na nga sililiday, taadda kanya-kanyang aramid. Haan man nga pan nakikamalala ti aramid di maysa, ngam addamot pa nagsuitik, haan man nga kwa di maysa, addamot pa nagulbod. Iso nga ti inaramid ni Apo Jesus, impalagip na laeng no si asino da, awanen tinang husga. Kamaudyanan na ko na ni Apo Jesus, oray siya, kaang ka nga, husgaan ingkan, haang ka nga agbasolan, kayat na nga sa awan, haam mo ulitin na, nalpas dahi ta kamalin, ingkan agbalbaliw ka. Kanudad dumakas di tayo kakabsat na tayo, ano, ti pakabagsakan tayo no dadduma. Di may sa akamali niya kabsat tayo, kas labuo akatatao na ti iraman tayo nga husgaan. Haantay nga pag sinaan, di kamali, ken di katatao. Isuti ko nagdaman nagkamalyan tamay sa akabsat. Malaka, dosaan ay ikaro na adayan aramid na, ngam di katatao na, ka-respect pon tayo lata, as human being. No dadduma ngamin ka, no ti tao ka, ti puso na ka, managibales, nap-nap no ti sakit tinakam, tinagyan ti puso na ki insecurities, haang nga mapmapnak, haan nga makapudpod no ti dadduma, talaga angahan na mapagsina, di katatao, kin di kamali ti kabsat na, iso nga no dadduman ti pananghusgan ka, di kamalinan ka, kasla iso na dahi jayan, awan ti room for improvement, awan ti lugar ti panagbabawi, awan ti lugar ti panag-improve, tadi insecure nga tao, kipagarop na iso na laeng ti usto, iso na laeng ti correct, iso na laeng ti kasla, amuna ti agtrabaho, kasdit insecure nga tao. Kasla iso na laeng ti addalaingan na awas la kaapoy aminan. Kasi insecure nga tao, han na palubusan nga umangat. Haan na palubusan nga agimprove di jay kabsat na, nangro na no kaya na ti agbabawi. Kano daduma kasdi ti pakabagsakan tayo, kasdi ti pagkurangan tayo nga kas tao. Iso nga no, akit kitaan tayo ti lubong tayo, ala, nagado dagiti tattao nga, adi jay ti puso da agibalbales, ti puso da mangitaltalmeg, ti puso da kabubuteng da ti lubong ta maartapan da. Iso da jay. Ni Apo Jesus anyang mo ti challenge ng imbaga na kinday ti nga babae. Iti kultura, culture pa di jayan. Di makkalandalintag ni Moises. Anya ti kunana, mabansag. Ni Apo Jesus, anya ti kunana, uray siya haang ka nga husgaan, ingkan hangkang agbasolen. Rinespitar na di jay dignidad na nga kas tao, uray no nagbasol, ingkan agbalbaliw kan. Kadagitay na agad-adal ti Biblia ka kunada kay iso daytoy idi na amunan ni Apo Jesus daytoy nga babaen simursurot ken ni Apo Jesusen haanen nga nagbasol dagiti pagkapsutan nan imbaleng nan nagbalbaliw simurot ken ni Apo Jesusen kadaya matatapanawon ti Kwaresma o madanin manula nga nya 2 weeks aramiden tayo ito na Kwaresma tatapan nagbabawi. Nung kabailan tayo, ti agbabawi kadagiti basbasol tayo, ni karkarigatan tayo, ti agbabawi kadagiti basbasol tayo.
Napintas la unay nga datayumat nga tattao, allukuyan tayo nga agbaliw ni kabsat tayo. Tulungan tayo nga makabawi kadagiti kamali, no daddo mga rod ka datayo ti mangitaltalmag. No dadduma ka datayo ti manghusosga. No dadduma datayo ti mangiluplupit di kabsat tayo nga agungar. Kada ti pagkamalyan tayo, uwan ko na tayo hantayo nga Jesus ngam iso ti mission nga kayat na nga aramidan. Haan tayo man nga kaslakin ni Apo Isus ti kinaman nagiyat ti puso na ngam isumat ti iyar aro nga ang nga aramidan. Tano daddo mga rod ka anyapay ti kunana ni Apo Isus ka no kas ano ti pananghusgam kini kabsat mo kas tanto met ti pananghusga ti Dios king ka. No pakawanam ni kabsat mo pakawanan na kanto met ti Dios. No kas ano panang tratom dayati kamayatan nga balikas. No kas ano panang tratom ginikabsat mo kas jeto met ti panang trato ni Apo Dios king ka. Kano amo tayo ti mamakawan, amo tayo ti agayat, amo tayo ti mangtulong nga bumawi nga agbabawi di kabsat tayo ak sisasaganan to met ti Dios ang mangpakawan kanya tayo.